Sanibonani bathandekayo egameni laJesu. Thula ebandleni. Sibonga uNkulunkulu osasiholile bazalwane. Sibonge bukhona benu. Sibonge ngala praise and worship team. Sihola kude kufikelana kumphathi inhlelo. Asendlulise futhi nekubonga sikubongile secretary ukuthi besikhonta from Wednesday. Nabakhona abazalwane kusukela ekuqaleni kude bese kugcineni. Siyambonga uNkulunkulu, siyanibonga nani ukuthi nitikhandle nite sitokhonta kanye kanye. UNkulunkulu akanibusise bazalwane nihlangabete njengekudzinga nekufisa kwenu egameni leNkosi. Amen. Siyabonga nje ku main committee kusilungiselela, sibonge ku ushering team, sibonge ku praise and worship team. Angathi ungathi baye bakhulume ngala kuthiwa praise and worship team bese kuthiwa iband. Nike ngicabanga ngathi yinye le. Noma ngimlose emuva, niye nikuhlukanise mshemo. Kuyafanana. Yalokhu uma praise and worship team yonke le team lengala bathandekayo. Siyabonga ngeke sithi kule band nalabahlabelayo. Bonke kusuke kuhlatshelwa. Yabo siyabonga kakhulu bathandekayo. Nakubazalwane bethu esakhelene nabo lebe bakhona sibongile itolo. Nemfundisi sesimbongele bazalwane. Ngetulu naye kwala kukhulumile itolo. Alibonge igama lenkosi. Siyabonga. Kuhamba nenkosi kude kube la. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Nani siyanibonga bazalwane kunibona. Siyanibona nange bayikhumalo siyambona. Siyakholwa ukuthi inkosi imlulamisile. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Haleluya. Lohlabela ukuthi te konke enginako ngiyabonga Thixo wami. Cha ngifike ekhaya ngisho ngisahamba ngingalelo kwethu Jesu ongibamba ngesandla sakhe nginako konke enginako ngibonga Thixo angifike ekhaya lenami phezulu ngisahamba ngisho ngisahamba nginalelo ongibamba Jesu ongibamba ngesandla sakhe. Haleluya. Siyabonga abazali, siyabemukela labazivakashele nalabacala kuba nathi. Ngwakagama sibonga. Nami ngumfana kaNkulunkulu. Jesu ngiyamthanda wangithethelela tona. Ngiyacabanga lo ngihleli lapha ukuthi hey nakathiwa silandze ethi inkosi yasilandzaphi letinye tintfo tato takhona sinemahloni ngato kuthi ungabala athi nami ngake ngajika ngala nami ngake ngajika ngala but uNkulunkulu wasikhulula kiko. Ngibonge ligama lenkosi. Ngiye ngibale ngibonge uNkulunkulu ukuthi ngasinza azange sengibunathe tshwala kepha buganu ngiyabukhumbula akamnatha buganu hey nebenzini hey hey insangu ngayibhema emalanga lambalwa bengingathandi kuyibhema sasifuna kuyiva nje nemzala ukuthi le nto lebhenywa ngumalume lena ngabe enjani ngoba abe ilima ifihlele engadzeni bhemele lapha entsabeni bese-ke thina siyayintshontsha ngelanga siyibhemele endlini asadala ukuthi igocwa njani sathi thukhwaye sizabulala iphepha goca lishawulule kangaka sibabathe ngemanzi akunamanzi kwisisolo tape besakha sigazu ngale tinhlavu nalamaqembu yabo tilima tati sikwentiwa nje. Umhlabeleli kumvake kahle nakathi wangikhulula angisahambi ebumnyameni. UJesu umkhululi wami nini nani. Oh. Siwashona umzala. Hey. Asikhulula Jesu bazalwane. Nawe angakukhulula. Nawe angakukhulula. Uyakhululana, nasakhululile Jesu ukhululeka mbamba. Khululeke mbamba, uphila impilo lekhululekile esonweni. Ube nesibindi. Phila impilo wati ukuthi nakathi nakabhala umbhalo wezakhe athi laba bayagijima ngisho kude labaqoshako. Ungethuswa lutho. Ngiyakhumbula kadzeni nakuqhamuka amaphoyisa ukuthi bekabhaca. But kunebantu lanyalo labangabhaci physically but bayacacadela. Yabona ngoba kunento labangajabuleli ngempilo yabo. But nake fika Jesu umuntu uyamkhulula bazalwane. Abe kulokukhululekile, khululeke ngisho emphefumulweni wakho. Khululeke emoyeni wakho. Wathi ukuthi ngikhululekile esonweni. Khululeke nasekwesabeni ukuthi Jesu angabuya noma nini. Ngoba uyathi silangakhala licilongo ngidambe ekhaya. Khululekile. Khululeke ukhululwa nguJesu ngemandla akhe. Alibonge igama lenkosi. Khululeke ngisho kushunyayelwa ngikwesabi ukuthi ungathi usho mina ngoba uyazi ukuthi letinto ethi bumnyama utendi. Ukhululekile. Ivangeli liyakhululana. Alibonge igama lenkosi. Futhi alinasigaba, likhulula make, likhulule babe, likhuluma insizwa, likhulule intombi, likhulule mkhulu, likhulule gogo, likhulule nalomncane. Abe ngilokhululekile athi ke nakabhala athi uma indvodzana yemntwini ikhulula niyawuba ngilabakhululekile impela. Khululeke nje, uphile i-free life. Ungabi nakudliwa ngizazele, guilty conscious. Ube bede, ube khona tintfo, ungabi khona tintfo lokuthi ngiyajabula sibantu basakatiboni leti. Ubona uphile impilo lebuhlungu yokutfukatanya ukuthi ungathi sebavile, ungathi sebabonile, ungathi sebayadi. But ukhululeke wathi singabadini ngawe bathi ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu. Bonke igama lenkosi. Ngakho siyambonga uNkulunkulu bathandekayo. Sibe neliviki lelihle. Ngicela sifundzele ivesi lanamhla. Psalms 80. Singawufundza amavesi lambalwa nje from verse number 8 siyofika ekugcineni. Ihubo lika 80. Noma ke dihlabelelo 80. Siqale kuverse 8 siyofika ekugcineni. Bekungiyona imvesi yethu lemvuselelo. Ngiyacela siphethe ngayo namuhla. Psalms 80. Wazuphuna umvini eGibhithe, wacosha tive, wasuwuhlanyela eveni lato. Wawulungiselela umhlaba yokuhlanyela, wakhula, wajula, wenaba, wagcwala live. Tintsaba tambonywa ngematfunti awo, imisedari yambonywa ngemagala awo. Enabise emagala awo adzimate efikela elwandle, ahluma adzimate afika emfuleni. Pho wena uludziliteleni lolutsango lolwawutungeletile lomvuno lomvini. Manje bonke labendlulako bangateba kalula letitselo tawo. Tingulube tesiganga tiyawuvukuta, tonke tilwane tesiganga tiyawudla. Awu Nkulunkulu wemabandla, phendvuka futhi, buka phansi usetule ezulwini, ubone lo mvini wakho, uwunakelele. Wona lowo mvini lo wawuhlanyela ngesandla sakho sangasekudla, naleli gala lotikhulisele lona. Labawujubile bawushisa ngemlilo, bawubhujiswa, kubhekwa buso bakho. Bawubhujiswa kubhekwa buso bakho. Kodwa shangathi isandla sakho singamlondvolota lo longasesandleni sakho sekudla. Ngiyo indvodzana lotikhulisele yona. Singeke siphindze sikuhlamuke. Siphe kuphila siphile. Sineke siyawube sesikhuleka egameni lakho. Sibuyisele kuwe Nkulunkulu wemabandla. Khanyisa buso bakho bumengetele kuze sisindziswe. Sibuyisele kuwe, Nkulunkulu wemabandla. Lasifundzisa uma ufundza incwadi yemakhosi kutsi Israel wachubeka wangenti kahle phambi kwaNkulunkulu njengemkhuba wakhe. Ukuba nesikhatsi ente kahle, chamuke uNkulunkulu abehlulele, baphendvuke, baphile kahle, phindze babuyele bangenti kahle. Wase uNkulunkulu uyadecide ukuthi kunqono Israel amehlulele. Nakakhuluma nga-Isaiah uthi uyawuthumela inceku yakhe ite itobalungisa, isilungisele sive ngoba asimhloniphi. Wase kuthumela sive sema-Assyrians, seta-ke satohlasela lesive saNkulunkulu. Sefike-ke salwa nabo, shaya labanye, sababulala, kwathunjwa nalabanye. Nesive sema-Babylonians naso siyakhumbula ukuthi naso sagcina sifikile satohlasela. Indlela uNkulunkulu layisebenzisa kwehlulela lesive sakhe lese singasamkhondi kahle ngoba sesimanqikanqika. Lamhla bayashisa, kusasa bayabanza, njengoba khala Jona encwadzini esambulo athi kuncono umuntu akhethe kunye, abanze noma ashise. Njengoba khala Joshua encwadzini kaJoshua athi kuncono umuntu akhethe kunye, angabi manqikanqika, angabi semkhathini. Nasebathunjiwe ke sebahambile ke, konke lokuhle lokwakukhona kaIsrael kwabhidlitwa, lokufaka ekhatsi ngisho lithempeli netitsha telithempeli tatfunjwa natiya enkhosini natsa ngato encwadzini yaDanyela uNkulunkulu ayehlulela. Uyahlabela ke Asaph ngalesimo labakiso, simo lesibukeka silihlazo, simo lesibukeka singasikahle kubantfu baNkulunkulu. Sibangelwe yini? Kungoba bahlubuke uNkulunkulu, kungoba baphile ngengethembeki phambi kwaNkulunkulu. Nakaqala athandaza kuverse 1 uyaveta ukuthi uthandaza uNkulunkulu longumelusi walesive sakhe. Uyathandaza uthi uNkulunkulu lesive akangasilahli, akachubeke aseluse, abe ngumvikeli waso. Uma ufika ke kuverse number 8 asahlabelela Asaphi lo mthandazo wakhe, ufika la khona akhumbuta uNkulunkulu ukuthi basive saNkulunkulu sesisehlazweni nje baqhamuka kuphi. Ngiyamthanda Asaphi ngoba uyakhumbula ukuthi bahambe phi naNkulunkulu, bathethe kuphi uNkulunkulu, naloku uNkulunkulu sekabashiyile, nalokuthi uNkulunkulu bashiyeleni. Uyati ukuthi kungoba lesive singakethembeki kuNkulunkulu, ngoba kuhamba kwesikhathi uma umuntu solaqhubeka nekungethembeki kuNkulunkulu, nekungalihloniphi livi laNkulunkulu, ngekungaphili ngekwesaba uNkulunkulu, uNkulunkulu ugcina akhweshile. uNkulunkulu walunga ngoba umuntu uyambeketelela, ambone ukuthi utatilungisa indlela takhe, but if lo muntu aqhubeka continue in sin, bese uNkulunkulu uyakhwesha, ngoba uNkulunkulu longcwele longahlali lapho kungakalungi khona. Wase uyasikhweshela ke lesive. Uthi ke Asaph nasathandaza lapha, asengikukhumbute uNkulunkulu ngalesive losewusishiyile, losusiyekelele etitheni takhe. Uthi, "We have brought a vine out of Egypt, we have cast out the nations and planted it." Alibonga igama lenkosi. Ubekisa lesive njengemsihlahla semgelebisi. Uthi lesive sifana nesihlahla sevine, ngoba isihlahla sevine, bathandwa basemgelebisi, na ungafuni amagelebisi lamnanzi siyekele, ungasinaki, but uma ufuna amagelebisi lamnanzi kufuna usisebenze. Nikhona abazalwane? Lesinye isikhathi uba nelihlobo loluhle lemagelebisi, but udle nje lwabosumbulwane lokuncane onke lamalanga ngoba ungakhoni ukusinakekela. Nikhona abazalwane? Uthi ke nakakhuluma ke Asaph lapha uthi thine sinjengesihlahla semgelebisi phambi kwakho uNkulunkulu, wasithatha eveni laseGibhitha, weta wasitransplanта, watosihlanyela eveni lemaKhenani. Nakhona futhi uthi tana ufika khona wadvungulula, waqosha tonke letive lebetikhona khona kuze sitokhona thine sive sakho kuphila khona, sihlale khona, usinakekele njengefama inakekela sihlahla semgelebisi. Uma ufundza ke Isaiah sa chapter 9, liBhayibheli live chapter 5, liBhayibheli livetako ukuthi uthi uNkulunkulu wanela nje kubakhipha eGibhitha, wabafaka eKhenani, wase uthi ngalungisa konke lebekudzingeka kulesivini, ngakhweshisa ematshe, ngasusa lokwa nalokwa, ngabeka abalinzi, but lesivini sithele nje iminyaka lembalwa, ekugcineni sangasatheli kahle. Uze uyakhala ukuthi ke yini lengakayendi kini Israyeli. Nikhona abazalwane? Ngiko ke Asaph lapha athandaza athi, wena Nkosi usikhiphe njengemvini eGibhitha, weta waqosha tive laKhenani, wase uyasihlanyela. Nemhlaba wakhona wenta njani manje? Wawulungisa. Wabheka titselo uNkulunkulu. Na uqhubeka naleli verse uyaveta lo mhlabeleli lokuthi wena uNkulunkulu wanela kusihlanyela la, wase thina siyakhula siyenaba, timphandze tethu tashona eMediterranean, timphandze tethu tashona lena, sathela titselo. But ngekuhamba kwesikhathi uNkulunkulu ubese wena uyasusa lugange lokusibiyela. Ulisuselani ugange lokusibiyela uNkulunkulu? Kungobe thina singakaphethembeki phambi kwakho, singakaphili kahle. Usalisusa lugange uNkulunkulu. Nasalisusile-ke lolu gange, uthi-ke lesi sithi tingulube tesiganga tiyawusivukela. Tonke tilwane tesiganga tiyena njani bathandekayo? Tiyawudla. Tilwane tingakafanele kudla lamagerebisi, but ngoba uNkulunkulu sekakhweshile, sesi-exposed ukuthi nalota engela ngendlela nje wenta mathanda. Ngoba uNkulunkulu unjani manje kulesi velesi? Akekho. Injalo impilo lesikhweshwele uNkulunkulu. Injalo bathandekayo. Alibonge igama lenkosi. Iba exposed etilweni inganani bathandekayo? Letine. Khalela lokho ke Asaphi kuleli hubo. Nasahlabela. Uyaqhubeka ke nafundza verse number 17 uma ngifuna kuba mfishane. Uthi kodwa shangathi uNkulunkulu naso sikhumbulele lesive sakho, soyikhulumbule nale nceku yakho lowayiphatha wayikhulisa ngesandla sakho sangasekudla, kwangathi ke simakadze uNkulunkulu sandla sakho singalondvolota lowo longasesandleni sakho sekudla, ngiyo indvodzana lotikhulisele yona. Alibonge ligama lenkosi. Uthandaza lo mthandazo uthi, Nkosi, yebo kona sesikuhlubukile, yebo sesikhweshile kuwe, but siyatisola, siyacela uNkulunkulu lokwekuthi sandla sakho kwangathi singaqhubeka sibe setu kwethu. Uma kubuhlungu uma uNkulunkulu angasekho, sengishito bathandekayo. Alibonge igama lenkosi. Kubuhlungu kunjani bathandekayo? Impilo lethu eNkulunkulu inkinga. Hallelujah. But impilo yenaNkulunkulu uhlabela njengaDavid. The Lord is my shepherd, I shall not want. Even though I walk through the valley of darkness, I fear no evil. But uma uNkulunkulu angekho, kuyaqhamuka noma ngabe yini. Ungabi nemandla ekumelana naye, ube exposed. Idlale ngawe nje. Idlale ngawe. Hallelujah. Idlale ngawe. Ngiko ke simdzinga uNkulunkulu. Kuthi sekwenteke konke sifike la khona sirealize ukuthi asisahambi kahle, bese siyakhala kuNkulunkulu njenga Asaph nakakhalela sive sakaNkosi Israel. Simcele uNkulunkulu abuye abe ngumlondvolodi wethu, abuye uNkulunkulu sandla sakhe sibe sethu kwethu. And lokho ayikho indlela yekwenta ngaphandle kokuthi sirealize, one, uNkulunkulu akasekho, two, nathi sonile, bese siyaphenduka sibuyela kuNkulunkulu. uNkulunkulu uthi uyabuyela kithi. Nikhona abathandekayo? Ngikwathi njenga Isaiah, ngifumene ngisenekutholwa, ningibide ngisesenjani manje, ngisesedude, bese uthi lo mubi ashiye indlela yakhe. Awumbidi uNkulunkulu phinde uqhubeke nebubi bakho. Awumbidi kanjalo uNkulunkulu, kufuna uyekele lokungenti kahle. Haleluya. And umvangani ke Asaph uthi sebaphendvukile la kuverse number 18, uthi singeke siphindze sikuhlamuke. Haleluya. Ngeke siphinde sele njani bazalwane? Sikuhlamuke. Ngeke siphindze uNkulunkulu, ngoba lokhu kuhlamuka uNkulunkulu kusente sasala senkingeni, titha tadlala ngathi, titha tadlala ngathi. Kuthi kasaphi ke egameni lalesive Nkosi, ngeke siphinde sele njani bazalwane? Sikuhlamuke. Ngeke. Uthi ke siphe kuphila siphile, thine ke siyawube sesikhuleka egameni lakho. Bonga igama lenkosi. Nasasiphila uNkulunkulu ukuphila saphila kwethu kwenta njani bathandekayo? Kuphila ngekukhuleka egameni lakhe, kuphila impilo yekukhonta uNkulunkulu, khonta uNkulunkulu. Uma sesibuyele kuNkulunkulu na uNkulunkulu wabuyela kithi, nathi ke asiphile impilo yokwenza njani bathandekayo? Yekumkhonta uNkulunkulu. Uyakhontwa bazalwane imihla nemalanga. Nasihlabelela sithi, "Every day and every hour you are faithful." Nathi asente njalo, every day and every hour sibe faithful to God, sibe faithful kuhambeni kwethu konke nasekwenteni kwethu konke. Ngiyamthanda nakakhuluma Paul kwathi nezenzo. Athi ngizama imihla nemalanga onke kutholakala nginanembeza lomsulwa one phambi kwaNkulunkulu naphambi kwebantu. Haleluya. And kumqoka na umthandekayo kuphila lempilo. Lemsulwa phambi kwaNkulunkulu. Bemsulwa phambi kwaNkulunkulu nje. Lo msulwa bakho ungabendeli umuntu, ungabendeli ibandla, ungabendeli makhelwane, ungabendeli umkakho, ungendeli umyeni wakho, ungendeli abantu bakho, but wendele uNkulunkulu. Konke lokunye kuyatulandzelela. Nikhona bazalwane. Ngoba akusithi kwesaba umuntu, umuntu akwendelani. Akusithi kudoja umuntu. Base bakhuluma umuntu akanaZulu, umuntu akanasihogo, sonke sisebenzela kuyakhona. But asiphile lempilo yekuhlonipha nekwesaba nekukhonta uNkulunkulu ngekwethembeka. Uthi ke Asaph lasahlabela uthi ke singeke siphindze sihlubuke. Ngeke siphindze. Haleluya. Ngeke uNkulunkulu sihlubuke. Ngeke sisuke kuwe. Siphe ke kuphila. Thina sawena njani manje? Sizakukhonta. Haleluya. Uthi ke la verse number 19. Restore us, O Lord God of hosts. Yena njani manje? Restore. Sibuyisele uNkulunkulu. Sibuyisele. And nakathi sibuyisele, uthi sibuyisele kuwe. And akusiko ukuthi uNkulunkulu asiqule ngenkhani asibuyisele kuye. Semukele uNkulunkulu njengoba sinje, siphenduka sita kuwe bese nawe uyabuya kithi. Nikhona bazalwane. Ngiko bese uthi wente buso bakho bente njani manje bukhanye kithi. Haleluya. Uma sibuyela kuNkulunkulu, na uNkulunkulu njani bathandekayo ubuyela kithi. Bese wenta buso bakhe bukithi benta njani bazalwane buyakhanya. Kusho njani akafundisa kubusisa encwadini Numbers wathi manje sibothala sithi manje buso bakhe abente njani kithi bathandekayo abukhanye. Ayikho into lemnanzi njengokuthi ekwedukeni kwethu konke, ekulahlekeni kwethu konke, ekulahlekelweni kwethu konke, ekushayweni kwethu konke, emanqebeni lesinawo, ebuhlungwini lesinabo, ekuhluphekeni kwethu konke lesinako, uNkulunkulu asibuyisele kuye. Asiritoris ahlabela Davide athi manje he restores my name for his sake. Alibonga igama lenkosi. Lamhlabeni nasiphila khona abathandekayo njenga-Israyeli simkhondile uNkulunkulu. Labanye bethu bangafakazi bahambe naNkulunkulu iminyaka but ngekuhamba kwemalanga koba kancane kancane siyakhwesha endleleni yakhe, sakhwesha ngetindlela letiningi ngoba kukhwesha uNkulunkulu bathandekayo akusiko ukuthi umuntu ayekele kuye esontweni kuphela, akusiko ukuthi umuntu ayekele kuthandaza kuphela. Kunebantu abayako esontweni bakwenta religiously, abalovi every Sunday usesontweni, nakwentiwa tintfo naye ukhona uyatenta, but ekuphileni faithfully naNkulunkulu kudalwa khwesha, kudalwa khwesha. Udzinga ini nayo lena bathandekayo? I-restoration, abuyiselwe. Umbona ngani? Umbona ngaloko ukuthi ekwenteni kwakhe ujatshuliswa nje kulokuhlabelela, ajatshuliswe nje lokukhonta, ajatshuliswe nje kubala bandleni, but nasangekho sekaphumile sowenta tintfo letingasito tentiwa ngumzalwane. Lamehlweni ethu ngumthandekayo lo nasafile naye sitawuya simethuke lithuna lakhe simemetele ulwile kulwa lokuhle, ulicedzile libanga lakhe, inkosi ibonile kusale imthatha kanti kudalo alishiya endleleni libanga lakhe. Dalo uyamangala nje uNkulunkulu ucedzeni yini igama, ngoba gama kudalwa yekela kungikhonta abetiyela nje esondweni, uhamba nabahambayo, labahamba labanye yena wena njani manje usala uyayincenga. Uthi ke Asaphi ngoba sesone kangaka uNkulunkulu sende njani manje? Sibuyisele kuwe, restore us Lord. Alibonga igama lenkosi. Sibuyisele uNkulunkulu. Ngiyathandaza bathandeka ukuthi uNkulunkulu asarestore impilo tethu. Ngamunye ngamunye lohledi la. Njengoba kukhulunywa sokuleli viki leli, uNkulunkulu akasende njani bathandekayo? Akasibuyisele kuye. Nathi sisabuyela kuye, akasemukele, sisathi sola, sisavuma la singakenti kahle khona. uNkulunkulu akasemukele, ayiqhubeke ente buso bakhe bukhanye kithi. Bese kugcineni. Simemetela njenga-Asafi, and we shall serve you. Alibonge igama lenkosi. Sine sitawona njani manje? Sitakukhonta. Sitakukhonta. Kuningi lokushayako lamhlabeni. Kuningi lesibhekana nako lamhlabeni. Kulimate kukhonta kwethu uNkulunkulu. Lekufuna njalo emalanga nemalanga simcele uNkulunkulu ukuthi akasibuyisele kuye. Haleluya. And kwente kanjani bazalwane uNkulunkulu akasibuyisela kuye? Number 1, le fellowship yethu naye namoya loyingcwele iyavuseleleka. Haleluya. Yenta njani bathandekayo? Vuseleleka. Njengoba sihlabelele umoya loyingcwele ikhuluma njalo kimi. Umoya loyingcwele yento enjani kithi bathandekayo? Akhulume ngoba uNkulunkulu sosibuyisele kuye. Le fellowship yethu naye ibe restored. Sibuve bumnanzi bamoya loyingcwele etimpilweni tethu. Sibuve bumnanzi bekukhuluma kwamoya loyingcwele etimpilweni tethu. Sibuve bumnanzi bekuba nebudlelwane lobuqinile naNkulunkulu. Budlelwane lobuqinile. And uma ke uNkulunkulu kuthiwa sosibuyisele bathandekayo, lobo budlelwane bathandwa bena njani manje buyabuyiselwa. And i-identity yethu naNkulunkulu phinde ibuyiselwe. Haleluya. Ngoba phela kukhwesha uNkulunkulu bathandekayo kuningi lokukulahlekelayo nje. Uyathi na ukhona uNkulunkulu nesimo sakho nje siyahlonipheka. Lento yenza uyefika nje ungakasho nokuthi ngumntwana kaNkulunkulu bavele babone nje ukuthi uyadlula ngumzalwane lo. Uthi uyefika esitolo uthi yathi into sengaqathuka. Bathi buya ngala. Nathi lethi ngakulungele esontweni. Umangale ukuthi hawu nitshela ngibani ngifuna lasesontweni bathi uyabona wena ungumzalwane. Bathi lethi inkungela lethi ngamesabi kulo. Uthi aqhamuka nje bathi buya ngala. Bamnika icathulo kanti indvodza lethi boshwa zethifike la. Noma ufika esitolo sethi impahla bakubona uqhamuka nje nangaNkulunkulu ukuthi cha ungathi ulahlekile bathi usakuthola lokhu kufanele wena la. Ngoba sebayabuka nawe sebamane bayabuka nje bayadi ukuthi hawu la kuthengiswa nje etinye impahla uthi umfundisi nasagqoke lo muntu bese ungathi ufinye finyedile. Ngoba kukhonta uNkulunkulu nesimo sakho nje kuyasenta sihlonipheke. Lobhalako uthi usembathisa ngekuhlonipheka. Bathi ngekuhlonipheka. Alibonga igama lenkosi. Sembathisa ngekuhlonipheka. Yini ngile identity? Sibuyela kuloko kwaGenesis, asente abantu basifude babe ngumfanekiso, bafane nathi. Haleluya. And uma uNkulunkulu asibuyisela nale protection yetimpilo tethu iba restored. Asivikele uNkulunkulu. Alibonge ligama lenkosi. Asene njani bathandekayo? Asivikele. Asiphephise uNkulunkulu. Phephise. Umangale uNkulunkulu ungiphephise njani la? Ngathi bengingacabanga ukuthi ngawuphunyula. Na uhlabele njani lohlabela kulamalanga? Uthi nama ngathi ngiphunyule kanjani? Haleluya. Uthi kanti ushaywe timo temphilo ngawufle ngawuyakhala uyagiqika but bakubona ustrong leni manje ngoba uNkulunkulu uyakurestorisha khona la kulimaleni kwakho. Haleluya. Emotionally ngoba phela ikhona impilo bathandekayo ukhanze ukuthi emotionally iyabhetha. Emotionally njani bazalwane? Ayihambi kahle. Phela impilo yokushaye eh uqhubeke ukholwe but emotionally ube netilonza. Azakhale Isaiah nakabhala athi ningabe nisashaywa kuphi nje. Ngoba lo muntu noma ungambuka muhle la ngaphandle but lengikhathi emphefumulweni uyopha. Nikhona bazalwane? Ethi enkonzweni ahlale phansi umbone mbamba uthi umuntu akekho la. Ukhona naye ucabanga ukuthi into ovusela umphefumulo. Unyomba uyamangala akajayivu nani lo. Asanisukume ngalapha nithi. Asukume egcineni ngoba sowentela wena. Uzothi abanye abahloniphi bazalwane. Hayi thi akahloniphi uyamangala. Ujatshuliswe yini? Impilo imene njani bazalwane? Imshaye. Ufake na thayi, ufake nesudu, nesipani njengagama. But emotionally is bleeding. But uNkulunkulu nasi restore us Lord. Sisho ukuthi uNkulunkulu akaselaphe nalemphefumulweni yethu, lemoyeni yethu, aselaphe uNkulunkulu emotionally. Selaphe uNkulunkulu. Sikhululeke, sikhonde uNkulunkulu sikhululekile. Singabe nje isidlako. Angangeni kakhulu lapho bathandekayo. My emotions ayahlupha. Hallelujah. As restoration spiritually. Nasesiva ngathi amandla lakukholweni kwethu sikayehla, uNkulunkulu asende njani bathandekayo? Asivuselele, asinike amandla lamasha. Asinakabhala Isaiah 6 wathi aphele amandla. Kepha laba methembako bathola amandla lamasha, bakhuphuke njengolukhozi. Khuphuke njengelikhozi, bahambe bangeni njani bazalwane? Bangakhathali. Khuphuke njengelikhozi. Ngoba uNkulunkulu usende njani bazalwane? Usivuselele. Asivuselele uNkulunkulu individual. Angivuselele ngengigama. Asivuselele uNkulunkulu silibandla. Lapha siyi-local. Asivuselele uNkulunkulu siyi-denomination. Asivuselele uNkulunkulu siyi-universal church. Mhlabeni wonke libandla laNkulunkulu livuselelwe. Ngoba libandla leliphilile naselihlangene liyimpi lenkhulu lengeke imiswe lutho. Lengeke imiswe lutho. Uma libandla liphilile ngekuhlabelela nje kuphenduka toni. Ngani bazalwane? Ngekuhlabelela nje. Sahlabela liphuma lifike bebus rank lithi lifikile ivangeli esizweni sami lilethile lilethile ukukha nezinhlanhla nezinhlanhla ababathe bus conductor manzini manzini spiki abona amacustomer emile adoswa ingoma yebantu abahlabelako laba restored spiritually. Asivuselele uNkulunkulu, aristorishe uNkulunkulu kuma-families ethu. Ma-families ethu lamanye broken. Haleluya. Kanjani bazalwane? Broken, but now sobita kuma-families lokhu silapha isakhuluma inhlokohloko temindeni khona lo munye usajabula unagogo namkhulu nababe namake, khona lo munye lapha sowusele namake yedvwana, khona lo sele nababe yedvwana, khona lo ngamati uyise solwatala, khona kamati unina solwatala, kukhona labanye baphila kazange sekubabone, labanye bafa mncane akabadi ulimele. Singakwelashwa uNkulunkulu nikhona bazalwane. Namanye ama-families kuyaliwa lemakhaya, bantwana baphuma ngesemagundwane laba esontweni, emakhaya kusele bayakhamana lo make nababe matima. Maye emakhaya abantwana bahlala ekamerweni, bavulelwa sebatakudla, babuyiselwe, bakhiyelwe, impilo matima. Lama yakhakuliwa ngalabantwana, kushayana ngabo noma kuthatha lo mfana ashayele le ndvodza, nale ndvodza ithathe lo mfana yene njani manje shayele nini. Makhaya kumatima, but uNkulunkulu akasivuselele bathandekayo. Lo mlilo sokhela la uye nale makhaya ethu aphile, le makhaya la sifika khona nobukhona bethu. Asivulele uNkulunkulu asidakute asivuselele siphile emidimbeni. Haleluya. Siphile kuma relationships, kuphela ukuqabana. Abantu bazalwane bayaqabana nga 19 goba amehlo. Lo munye nake vathi ufile, lo munye uthi praise the Lord, minus one trouble. Kuyendeka phela umuntu ajabule nakufela omunye, athi hawu ngaze ngakhululeka, ha phose ngafa, ngoba bakhona abantu abangeva aphile nje kukunyathela sithenze ubathi uthi no uphansi ukhale mani, khaliswa nje ngundlu encane kangaka. Uba bathi emsebentini ubheka le, ubheka le, akulali njiva. Nakushaya 8 angasina supervisor, so umegedeni so uphethe isikhiya, khiya mina lamuhla ugadze uthi ngoba nawukho but okubona ufike late ubathi ngame ntani na na uthi yenca ucabanga sasafile wena ungathi manje awu siyalilela bogama, oh, minus one trouble. Kulimele yini manje relationship? Uthi ke asaphi lapha sende njani uNkulunkulu manje sivuse? uNkulunkulu akavusele naleyo my broken relationships. Haleluya. Labanye lokusilapha amabhizinisi abhekele adinga uNkulunkulu awavuselele. Libonga igama lenkosi. Awavuselele njenga mhla avuselele yaphitha adwebe ebusuku bonke angatholi lutho. Phethe linetha lakhe awasha athi hawu kude. Bantfwana ngabe batawudlala namuhla. Buka eceleni abone ukuthi kuyabhetsa. Kuyabhetsa. Tibe tinengi tikebhe tingatholi lutho but uNkulunkulu nasavuselela aqonze nje kulesakho. Qonze nje kule yakho ibhizinisi akhona wonke nalamanye. Fika hlale kiyo. Yathi angahlala kuyo bese uthi manje phose kujuleni mfowethu. Bathi uNkulunkulu ekujuleni athi hamba nje lamuhla lokuthi ngi17 uyoqupha stoko sa 10000. Bantu bangakaholi bonke. Uba sengitasentani athi hamba oqupha. Ubuye waqupha bakubuthi uthambela uthi uthweleni uthi ningibona nje ngithwele amasokisi ningibona nje ngithwele amabhodo ngiyathengisa athi kathi kwase kwafuna ngifuna amasethi la ngi3 buyisa la ngoba uNkulunkulu uyayivuselela ibhizinisi. uNkulunkulu siyathandaza akavuselele konke kwethu. Vuselele uNkulunkulu. Vuselele ngisho abantu bethu. Alibonga igama lenkosi. Manje balahlekelwe imisebenzi. uNkulunkulu ayivuselele. Usikanzi busebenza la akunike lokusha. Abuyisele emsebenzi etandla tethu. Alibonga igama lenkosi. Sivuselele uNkulunkulu. Utasivuselela kanjani kepha uNkulunkulu? Ngithathile umfundisi itolo athi siyakhuluma phinde sende njani bazalwane? Phinde sende. Awuthalaze ukuthi awu Nkosi ngithethelele tono tami tonke bengitenda. Sengiyayekela kweba, sengiyayekela kuloya, sengiyayekela lokhu naloku keja phezulu uyaqhubeka umela uba khona. Vele uqhubeka uthathe. Ufuna bese lokweba wena njani manje? Uyakuyekela. Uyavuselela uNkulunkulu. Uyangijabulisa ke uNkulunkulu indlela avuselela ngayo ngoba simthola lapha ku encwadini kaJoel sahluko chapter 2 nangaphosisi. Nasavuselela uNkulunkulu uvuselela indlela emangalisayo. Ngivesi number 25 bobe ngifundza kahle. Uthi so I will restore to you the years that the swarming locust has eaten. The craving locust, the consuming locust, and the chewing locust. My great army which I sent among you, you shall eat in plenty and be certified or satisfied. And I praise the name of the Lord your God, who has dealt wonders with you. That's how God restores. Ubuyisela lokudliwe esikhonyane and noma ngabe lihlobo luni lwesikhonyane. Noma ngabe hlobo luni. Leli soda lichazi ukuthi lenhlobo hlobo lesikhonyane. Noma ngabe ngiluphi ihlobo lesikhonyane, uNkulunkulu nasakuvuselela ukwenza njani bathandekayo? Uyakuvuselela, akubuyise. Konke leminyaka ledlule leyalahleka, uNkulunkulu ayibuyise. Ayibuyise. Last week la msite khona lomnyama kwathandaza kwabuya nje bamkweleta imali yakadzeni. Siyakhumbula ukuthi sakukweleta. Kodwa manje ngeja wena ngangi 200 rand wakho. So angisakhumbula ukuthi bengisakusana inkinga ngathi hey thatha yakho. uNkulunkulu ubuyisa lokudlizwe yini bazalwane? Sikhonyane. Uyabuyisa uNkulunkulu. Hallelujah. That my people shall never be put to shame. Then you shall know that I am in the midst of Israel. I am the Lord your God, and there is no other. My people shall never be put to shame. Nakabuyisela uNkulunkulu. Alibonga igama lenkosi. Nalabahlabela bathi kanti uphi lo nkulunkulu wakhe bamangale. Sebakuva uhlabelela uNkulunkulu usentele tintfo letinkhulu. Ngoba nguye ulwabuyisela impilo yakho. Noma yedwa lahla kuhleka nje hawu lo bese uyakholwa. Sokuselephi? Baba promote left and right usale nje. Ubaba athi lo ngifika nga8 ngishayise nga5. Gama ufika nga half past 9 abaleke nga half past 2 sebampromotile. Lona kufika abantu lapha eoffice ngiyababingelela ngibaqhawule ngive sibakhala ngani but igama uthi nifunani ngenine keja bampromotile siyadla sikhonyana sena njani isikhonyana siyadla but uNkulunkulu nasabuyisa uba overtake bonke laba kwengqile bakhonze sowumele embili bamangala hawu senguwe lo wena sakushiya lemsumbe uNkulunkulu ubuyisa lokwadliwa yini bathandekayo isikhonyana uyakubuyisa uNkulunkulu inkosi ingathandaza njenga-Asaph lamhla sibuyisele kuwe uNkulunkulu buyisela kwakhe akufanani nokwemuntu nasabuyisa uNkulunkulu le nto yakho i-accelerate igijima ngalesikhulu sivinini ngathi parachute alibonga ligama lenkosi uNkulunkulu ke loyo. Kutsi ke Zakhariya nakabhala, pho kutawenteka kanjani lokho? Kutsiwa gijima utshele leya ndvodza Zakhariya. Speak to this young man, saying, Jerusalem shall be inhabited as towns without walls, because of the multitude of men and livestock in it. Nikhona bazalwane. For I say, says the Lord. Kusho bani bathandekayo? uNkulunkulu. For I say, says the Lord, will be a wall of fire around her, and I will be the glory in her midst. Alibonge ligama lenkosi. Nawuhamba lapha eveni lakangwane, emaceleni akho usingathwe yi-wall of fire from the Lord. Abathe uyaphosa umthakathi kujike back to sender, kwasho abantu baseNigeria. Abathe uthumela ziqoqo tihambe tiyekakho tifele emnyango wakhe. Sincane sembongolo. Angathi uma iqinise mayica. Bathi imbongolo ungayihlubeta la. Uyishaye, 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 uyiphathe kabi, uyigalele, uyibeke enkoyoyo. Utathi ulele nje. Kanti boyibekele enkoyoyo. Uma uNkulunkulu sekabuyisela impilo yakho, ulwa timpi takho, abe lubonza noma ngelugange lomlilo around your life. Singothwe nje ngumlilo, noma ungathi wawubona physical amadimoni awubone. Noma ungathi wawubona physical bathakathi bawubone. Noma ungathi wawubona physical but bantu abakuzondako bawubone. Bangakhoni kusonzela kuwe, bagcina ngokuthi ngamthola lo. Ngoba uNkulunkulu walibonza, aristorishe impilo yakho. Kubuye konke kwakho lokwalahleka. Kuthi ngoba ligange lomlilo kuyo. Kanjani? Verse number 6. This is the word of the Lord to Zerubbabel, not by might, nor by power, but by my spirit, says the Lord. Who are you, O great mountain? Before Zerubbabel, you shall become plain, and he shall bring forth the capstone with shouts of grace, grace to it. Alibonge igama lenkosi. Siyomemetela umusa phezu kwani bathandekayo, komusa. Babathe wenta ngani uthi kungumusa kaNkulunkulu. Nama ngathi. Bathi umusa kaNkulunkulu. Bahlabelele bathi wenele bonke. Ngaleso sizathu bathandekayo, uyahlabela ke Asaph, sibuyisele kuwe Nkulunkulu. Nathi sisabuyela kuwe. uNkulunkulu uyathandaza lamhla bathandekayo, akabuyisele konke kwethu. Akasibuyisele endzaweni yethu. Akasibuyisele konke lokusilahlekele. Ayibuyise impilo yethu. Achubeke akhele ugange ethi impilo yethu lapho sihamba khona. Asivikele kusidala abaqeba amaqebo lamabi, asitakahlabele umuntu bahlabele lubo, athi mabajabhiswe bakhona le, aze asitakabhala athi manje hey, ngiyathanda leli verse. Athi uma umoya wembuso ukuvukela, indzawo yakho ngayenti njani manje? Bese uthi ngimi lonika umbadi wensimbi kube abate insimbi. Ngimi lonika umbadi webujoki kube abalete ebujoki. Ngiyadada leti insimbi lati batwa khona, ngiyawati lobujoki lapho batwa khona. Ngakho-ke njengoba banikwe ngimi, asikho isikhali lesibadelwe wena lesitawuphumelela. Abathi babada, mina Nkulunkulu ngigadzile kuthi lesi asiyigama lesi. Akuyasidungulula, uyasidubula, abone siphelele endleleni, sibuye sisaphake siwe phambi kwakhe, ngoba uNkulunkulu usuka khona sitha nasibata tikhali against you. Bese uthi leli lifa lalabangcwele, ngoba ke kukholwa lolungile wami uyawuphila, uyawuphila. Thanda kumhlabeleli athi siyahamba ngokukholwa endleleni lekhaya, saba ngekholwa. Alibonge igama lenkosi. uNkulunkulu akavuselele nawe akuqinise. Angathi ulahlekelwe yini? Ngisathi simo lobhekene naso. Angathi inkinga lephambi kwakho. Ngikwathi ibuhlungu lohamba kibo. Angikwathi ukulimala lonakho. But uNkulunkulu kulesimo lekiso asakhanyise buso bakhe kuwe. And kukhulu uNkulunkulu la kwetakandela khona. Ngiyacela sithandaze. Usele Ntweni yakho banalomthandazo nami Nkosi ngivuselele. Ungagcini ngami Nkosi uvuselele konke okwami. Konke lokungilahlekele nalokungilemalele. Cela Nkosi ukubuyiselele. Konke lokulahleka iminyaka noma kwadliwa sikhonyana noma kwadliwa ngisathane. Ngikhafise uNkulunkulu tibuye tonke tinto tami. Babe longcwele sitfoba kuwe. Wena uNkulunkulu ongasilahli. Livi lakho lithi umona umlandzela kude bese kufeni. Kungenteka Nkosi ngebamba bendlela sihambe salahleka. Kwaba netintfo letisenta sikhweshe kuwe. Nawe Nkosi wakhwesha kithi. Sitha sase siyangena. Kwesinye isikhathi Nkosi njengakuJobe uvumile ukuthi sathane eta silinge. Kwaba netintfo tetfu latitsatsako. Kwaba netintfo tetfu latibulalako nalatilimatako. Ngoba wena Nkosi busethembile kutsi kokonke ngeke sikushiye, ngeke sone kuwe. Kuhambeni kwemalanga Nkosi livi lakho lithi wamkhumbula Jobe. Wase uyabuyisela kuye konke lokwamlahlekela. Njengoba wamkhumbula Jobe nathi sikhumbule. Khumbula lo make Nkosi uyamati abhekene nako. Khumbula lo babe uyamati abhekene nako. Khumbula nangogo nangomkhulu uyakwati abhekene nako. Khumbula lensizwa nalentombi uyakwati lokume phambi kwakhe lokufuna kubuyiselwe kuye. Naba lalabancane bethu bakhumbule. Bangahlupheki ngoba kunalokulimele kubatali nasekhaya. Bakhumbule Nkosi and restore their lives. uNkulunkulu wethu lonemandla onke. Siyathandaza Nkosi sibuyiselele konke. Qala ngekubuyisela thina. uNkulunkulu wethu loyingcwele besibuyisela konke kwethu. Ngaba i-relationship lelimele. Ngaba ukugula lokusemtimbeni wethu. Ngaba ibhizinisi lengahambi kahle. Ngaba kulwa lokusemisebentini nakumakhelwane. Siyathandaza Nkosi. Buyisele endzaweni yakho. Kungaba ngema-finances akhe langawaboni ukuthi ashonaphi. Konke lekubamba ngetandla takhe kuyaphunyuka. Lamuhla Nkosi buyisele kuye. Ngabe lokwadliwa sikhonyane noma ngabe saluphi lihlobo. Nkosi buyise kuye in hundredfold. uNkulunkulu wethu lonemandla onke ngegama likaJesu Kristu. Siyabonga babe ukuthi nasikuwe sinako konke. Wena uyawakha lugange lwakho kithi usibiyele. uNkulunkulu wethu loyingcwele ngegama likaJesu Kristu. Yala tingelosi takho Nkosi tiphume tente umsebenzi. uNkulunkulu wethu loyingcwele singeke sikhone kutentela wona. uNkulunkulu wethu lonemandla onke. Ithemba lethu Nkosi likuwe. Silibeke kuwe siyathi Nkosi ukuthi kuwe konke kuyenteka awehlulwa lutho. uNkulunkulu wethu loyingcwele na uphuthi ngona Nkosi kufika ufika ngesikhathi. Naleli bandla Nkosi livuselele. Nalama families la khona la wavuselele. Babe wethu loyingcwele nalangekho la nakuma families ethu siyathandaza. Yelulela isandla sakho Nkosi kiwo wavuselele. uNkulunkulu wethu loyingcwele uvuselele Nkosi ukukholwa kwethu lapho bese siphola khona singasakhona sivuselele Nkosi nalamuhla sisaphetha Nkosi leliviki sicala liviki lelisha sivuselele usiqinise langa ngelanga Nkosi ngegama lika Jesu Kristu bani sivikelo sethu bese kithi ufaka indumiso emlonyeni yethu malanga nemalanga sikukhonte ngokwethembeka nekwesaba ligama lakho lelingcwele babe wethu lonemandla onke silingisa Jeremiah nakabhala athi sikwente konke Nkosi it shall be well with us. Nkulunkulu wethu loyingcwele ngegama lika Jesu Kristu. Isandla sakho asisilondolote sisigcine egameni la Jesu Kristu Nkosi yethu. Amen.